كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. БидӀаташкара Къуръан хьехийта мегар дуй? Иза доцца аяташ хьайн цӀахь а ву, догӀу жима аяташ хуьлийла, хьайн цӀахь а ву, догӀу цхьа телефон дала, интернет чохь а, чӀогӀа объяснять деш дерг хӀума ваха диллина догӀу. ТӀаккха шолгӀаниг иза хьуна хаара, дагахь Ӏамадара обязательно дац иза, амма хьайн дин лардар, хьайн Ӏакъидат ларъяр, иза обязательно догӀу, и тем более тафсир ду бахьа, Къуръан дешаран тафсир бен хьа ца оьцуш бахьа. Иза уггар опасный хӀума ду и тафсир цаьргара хьаэцар бидӀатчик валахь. Масалан, такфирист, хаваридж валахь, цара шайн маьӀнаш догӀу, Къуръане, мурджииташ шайн маьӀнаш догӀу, тӀаккха Аллахьан сифаташна, сифаташ дӀахьийзош болу наха, тӀаккха харц маьӀнаш долчара шайн маьӀнаш догӀу хьуна иза аят шайн. ТӀаккха кхин болу хӀора, иза, мубтадиӀаш, и тобанаш шай-шай тиларш ду церан, тӀаккха шай-шай маьӀнаш догӀуш, и Къуръан дӀахьийзо цара шайна луучу агӀор. Аллахьна, цуьнан элчанна лаьачу агӀор доцуш, цундела чӀогӀа кхераме хьал ду иза. ЧӀогӀа кхераме хьал ду иза. ГӀоле дерг хьуна хьайн дин лардар ду. Хьайн ма-хуьллу, хьайн цӀахь Ӏама деш, бахьанаш лелош.